Mode biaso, kalau weekend awak yang magiah makan itiak sambia panen toluanyo tiok ari. Urang lain kalau di akhir pokan, nyo sibuk liburan samo keluarganyo. Nan awak masih konsisten juo boru untuk mangumpuan pitih. Dulu pas kuliah sempat lo mangecek, "Ponek kuliah Tuhan, pengen nikah sajo." Kini rosoi lah surang. Tapi banyak-banyak jo bersyukur, tiok ari bisa bakumpul jo keluarga, walaupun perjuangannyo ndak semulus perjuangan urang lain. Kironyo di lua kandang ado batang joriang tetangga nan patah. Konai pulo lado awak nan boru baraja babuah. Kalau sanak tahu ba perjuangan untuk mananam lado ko, iko ditanam pas musim paneh potang keh. Ampiang tiok ari lai wak siram jo aia keran. Tapi ka baa lai kan, alah tajadi, awak nan punyo rencana, Allah juo nan punyo kuaso. Ko joriangnyo mungkin elok ka gotok agak-agaknyo. Buahnyo sadang lobek bona, tapi cakang lah patah. Mungkin sampai segitu dulu konten hari iko. Semoga ayo, semoga yang nonton terhibur. Ado diambiakan manfaatnyo, kalau ndak diambiak, skip.